Nyang peuté cicém watèe kan meugah mantong nyang mita-mita peuté cicém idéh Meulaboh. Watèe meugah-meugah giok, lawét nyoe hana lé meugah giok nyan. Awai na, tengok ureueng Aceh keunan na giok eunteuk nyang meukuneng-kuneng bacut ka geukheun nyan beulimbing, ha, na. Ya, nyang muda. Na nyang meukuneng meujampu putéh bacut ka Extra Joss pakai susu. Eunteuk meupurée-purée bacut ka Solar. Nyan jak tanyong putra ka siat keudéh. Nyan roh mabök ureueng agam awai, mabök ureueng agam ngon peue mabök? Ngon batèe. Nyan jak na nyang ukoran batèe-batèe keunaleueng pintoe nyang mé bak abu nyoe ka siat jih nyan peuduek likot pintoe nyan tamong pajuri teupeue abée dah peugah. Maséng-maséng mabök. Nyan mabök ureueng inong baroesa mabök siat. Sagoe nyoe lheueh na mabök ngon bungong, nyan rata ya. Sagoe nyoe na mabök nyan. Na dum ka. Nyan na mabök ngon bungong nyan ata-ata icok u ka geuék ureueng inong. Na nyang ka tinggai u dalam itu. Gara-gara geuék pon bungong ni pike hai pike ya. Ka kupeugah, nyan pi baroesa cukup maju mabök. Na bungong-bungong bangai peue lé ata icong jok ka geujak ék, geujak peugah lom lé ureueng inong. Nyoe teungku bah, pike-pike nyoe sijuta sibak. Soe bloe kong sijuta sibak, tajok hai tu. Na nyang kunyeng bak jalan Bireuen hai, ôn lubu ai peue lé ureueng ka aju ngon Honda nyan ka peue ôn lubu. Gobnyan lakoe mé Honda, gobnyan duek likot, ôn lubu bak lam neukée ka peue ôn lubu. Nyan mabök. Macam-macam nan, na nyang nan bungong teuk janda bolong. Janda pane na pah-pah that mantong gobnyan. Na nyang nan bungong teuk air mata ibu. Na nyang nan bungong air mata janda. Dua uroe teuk tialok lôn kan peulincet-peulincet pulai keu rumoh. Ijak keudéh u lapangan bola keunan peulincet nan air mata duda geuteuboh nan. Cok peulincet, beuet idéh bak lapangan, pula keunoe rumoh mandum. Nyan bungong göt that, peulincet ikheun lé ureueng dak peulincet pi goe. Ya, na teuntèe, na teuntèe. Maka untuk bèk stres mangat warai geutanyoe, putoe droe ngon ulama. Nyan lôn peuingat. Nyoe putra judul tanyoe malam nyoe. Pengkaderan generasi muda untuk masa akan datang. Nyoe judul berarti. Nyoe nyang hai deungoe ni awoe ju, bunoe kupeugah han geubi woe ni awoe ju deh. Ilôn pih kujak keunoe kon. Lheueh geujak rakan ulôn tuan Teungku Hasan nyang keudéh u Tiro, kupeugah bak nyan, lôn hana kujak dakwah lé. Lam Maulud baroesa 102 malam jadwal. Nyang na kujak 22 malam. Hai kujak lé. Nyang peurtama sakét pih nyoe. Nyang keudua cit hai kujak lé. Pakon hana kujak lé meuseuen tanyoe? Lôn idéh i Tiro ka na dayah. Ka lôn buka dayah droe lôn mangat turi kupeugah lé riôh. Eunteuk tapeugah haba. Lôn lôn jak beuet u Takrueng, malém hana. Lôn tamong u Takrueng nyang hana salah 2007. 2007. Nyang hana salah ulôn tuan, meunyoe kon 2007, 2008, meunan tu. Teubiet 2020. 2020. 2020 woe keudéh u gampông peugöt balè biôh. Ka kheueh kareuna ka na balè, ka na aneuk miet padum-padum droe hana jak-jak lé taho, ka kheueh kumiet-kumiet aneuk miet ureueng lagèe nyan. Na aneuk miet ka sajan lôn inoe bacut kureueng 40 droe. Dayah lôn barô na ngon izin Allah Taala ngon beureukat doa Abu Ibu Takrueng. Puasa keu puasa, barô sithon. Nyoe teungoh lam peumbangunan, teungoh peugöt-peugöt bilék, dan teungoh lam peunerimaan aneuk miet barô. Nyoe aneuk miet nyang na idéh Aceh Utara ramé. Lhoksukon, Alue Putéh, Panton Labu, Nisam, Urong keudéh, Wateuh keudéh, na awak Idi, dan na saboh-saboh teumpat tu. Maka droeneuh meunyoe na aneuk-aneuk miet nyang han toho mé lé, neumé bak lôn keudéh. Dan neumé bèk nyang klo-klo that pih, hék lôn that bak lôn sombong. Nyoe neumé aju keudéh bak lôn nyang kujamin nan teupeu beujeuet dakwah aneuk miet droe. Kon nyan nyang peureulèe lé droeneuh sagai. Beujeuet dakwah, beujeuet iteuleukin droeneuh, beujeuet seumayang bak kubu droeneuh, beujeuet ibaca doa, beujeuet ibeuet Quran, nyan neukirém bak lôn keudéh. Teutapi óh neumé neukheun, nyoe teungku aneuk lôn kujok bak droeneuh óh maté neupuwoe. Jadi, bék biôk-biôk salah teuh ka neujak bak lôn, neujak rapa lôn keudeh. Nyan meunyoe lagée nyan neukheun bak lôn, 4 thon aneuk droeneuh Hidayah ka jeuet jipeugah haba. Adak hana jeuet kitab jipeugah haba ka jeuet. Sabab dayah lôn ideh toe poh teuntra hana jiôh. Nyan meunyoe sigoe-goe han ék kunyang kuyue treun teuntra ateueh kuyue peuduh, kuyue peudeuh budé keu kayo itong dua goe. Nyan ka jumot lom aneuk miet droe. Nyan meunyoe na nyang hana itoho jak lé, nyang tamat SD jeuet, tamat SMP jeuet, tamat SMA jeuet, neujak jok keudeh bak lôn. Teutapi bék ilée inoe, lheueh-lheueh haji eunteuk jeuet, kadang na padum-padum droe aneuk miet. Teutapi beuyakin-yakin item beuet, item meurunoe agama. Keupeue? Keu generasi nyang akan datang. Nyang keuneuk peugah putra, watée geujak rakan ulôn tuan kuasa keudeh, geupeugah nyoe gurée, lakée hadir keudeh u gampông lôn simalam, kutanyong laju jalan na göt kah? Nyan peutanyaan phon that. Geupeugah göt, ka lagée tol geupeugah. Óh watée lôn jak bunoe kon hana trok-trok, bit hana trok. Lôn peugah trok keunan, neutem peungeut lôn mangat lôn tem jak keunoe. Beurati kon tol iduek inoe bak biasa, tol langét. Nyan tol lagée nyan payah tajak. Nyang keuneuk peugah putra, nyoe nyang peurtama lôn pike keunoe ka peureunah lôn jak jameun. Watée meuninggai ureuëng chik Teungku Hasanuddin. Dan na padum-padum goe teuk ka lheueh lôn jak keunoe, bak pike ata ka lheueh lôn jak, hana bak lôn jak jih deh. Pih lom beuet gohlom na hidayah. Maka, ateueh kondisi lôn nyang lagée nyoe lôn lakée meu'ah that, nyoe kon lôn duek peue laén. Lôn lakée meu'ah bak ureuëng chik ulôn tuan, lôn memang kureueng seuhat. Meunyoe teukeudi lôn dong eunteuk gabuek panitia, takot neupike lôn ipeukeunong inoe. Kon ipeukeunong, lôn pruet brat sakét, nyoe kudong pitam teuh takot rubah, eunteuk susah ureuëng droeneuh lom. Nyan, ka. Pameuté ko. Selanjut jih takzim wa ikraman ulôn tuan keupada gurée dan maha gurée geutanyoe beusama, Abi Jalaluddin nyang na di teumpat, Abi Sulaiman nyang na di teumpat, dan keupada gurée-gurée laén, rekan-rekan ulôn tuan nyang saboh peujuangan di dalam membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan keupada Bapak Geuchik nyang seulalu meumimpin desa nyang sangat mulia raya nyoe. Dan keupada ureuëng chik ulôn tuan, baik nyang agam ataupun nyang inong, nyang muda, nyang tuha, dan seuluruh pengunjung dakwah nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.